Belki kente gün doğar, belki boynum vurulur, belki en son sur düşer, gönlüm şehriyar olur. Şimdi kim anlayacak neresindeyim anın? Kim bilecek takvimin hangi yaprağında güz? Kim bilecek yelkovan neresine zamanın? Akrebin peşi sıra yürürken gece gündüz. Sahi kim anlayacak nereye baktığımı? Neyimi görecekler hayatın balkonundan? Hangi çölden yol alıp nereye aktığımı okumak mümkün müdür bir romanın sonundan? Kimse bilmez içimde hangi yangının külü yetim kalmış bir çocuk gibi savrulur durur. Kimse bilmez çoktandır hangi bağın bülbülü ıslak kirpiklerinde aşkla kavrulup durur. Kimse bilmez kırılır baktığım her bir resim, hüznümü anlatırım, hıçkırır boş şişeler. Karanlık bir sokağa yoldaş olur adresim, kokumu hissettikçe yas tutar fahişeler. Bir balıkçı teknesi yağmurları toplayıp denizi gözlerime emanet edip gider. Say ki kalemim kırık, say ki özneler kayıp, say ki süreye kalkar ardından edip gider. Çünkü hep terk edilmiş, çünkü alışmış denir. Çünkü her gün bir başka adresi bulur ahım. Çünkü hep aynı yerden aşkı çalışmış denir. Çünkü tüm sevabıma bedel olur günahım. Çünkü ilk gençliğimi yeni uyutmuş gibi çırpınır yüreğimde gözleri kör bir kumru. Çünkü haram bir lokma çiğneyip yutmuş gibi takılır boğazıma hasret denilen yumru. Çünkü gözü kör kılan bir aşkın sahilinden ellerini semaya açıp anarlar beni. Vuslatın haricinden, hasretin dahilinden, bir kemanın telinden kaçıp anarlar beni. Belki ardımdan gelen tüm dostlarıma inat, kapanmamış gözlerim beslemeli sabahı. Belki yepyeni bir gün bekliyorken kainat, simsiyah bir intihar süslemeli sabahı. Sahi kim anlar beni, kim nereye gitti der? Kim ardından gözyaşı döker bir meczup için? Kim attığım adımı sessizce takip eder? Adresi bilinmeyen pulsuz bir mektup için. Sahi kim anlar beni, ben bile anlamazken? Attığım tüm adımlar izlenirken sessizce, son günahım gölgeme kıldığım tek namazken ve kimliğim cebimde gezinirken sessizce.